Mi señora su yu ku tin 22 aña e tin problema sikológiko. Anto ora dor ku el a wòrdu abusá den pasado, e tin hinká den su kabes ku ami tambe ta bai hasi mesun kos. Dor di esei e ta keda hasi kosnan manera ora ku mi tin un diskushon ku mi señora e ta e ta kore bai afó yama polis. Anto ora polisnan yega e ta bisa e polisnan ku mi kier viol'é. Anto ora polisnan ta bin serka mi, mi ta mi ta splika nan e situashon di yu. Ora nan ta bai puntr'é kiko mi a hasié, e ta bisa nan no, e no hasi mi nada. Asina e kos ta keda ripití manera 4 aña largu kaba. Pero e biaha aki dor ku mi señora su yu ta saliendo ku un gai polis, esta Javid Gonzales su nomber ta, el a yama. Anto e polis a bin straight pa detené mi, sin tene kuenta nada, gewoon el a bin pa detené mi. El a bin sin un órden di detenshon, anto el a saka mi for di e porta di mi kas pa detené mi. Kos ku un polis no mester a hasi. Awor dor di esei mi a wòrdu será. Ora mi a bai recherche, recherche a pone mi firma tres papelnan mas diferente, unda ku supuestamente tabata di mi derechonan. Anto a resultá ku einan nan ta akusando mi di abuso seksual di un menor di edat i práktikamente tin kuater kasonan kontra di mi ku no ta klòp. Awor mi a wòrdu será 4 luna den KIA. Ora e hues a duna òrdu pa laga mi den libertat, en bes di nan laga mi den libertat, nan a manda mi Guarda Nos Costa 5 siman, despues mi a wòrdu deportá. Awor mi a bolbe bèk Aruba pa presentá mi kaso dilanti korte, pero nan a bolbe aplasá e kaso. Awor Guarda Nos Costa ta mi tras ku mi tin ku sali for di e isla, pero mi kier presentá mi kaso pa demostrá ku mi ta inosente. Esei mi ta luchando p'e i tambe mi pareha, dor ku mi a wòrdu deportá, a pasa un aña kaba, el a kai atras ku e hür di e kas, te ku nan ta sakando e for di kas, asta e doñonan a bin ku polis pa sak'é for di kas. Anto mi no por gewoon bai laga mi señora na kaya asina. Mi ta bezig ta rondeando un lugá p'e pa e por keda ku mi sa sigur ora mi bai e no ta bai ta riba kaya. Sí, mi tin dos yu di mi matrimonio, di matrimonio pasá. Mi tin dos yu rubiano, un tin 22, un tin 20 aña i otro tin 16 aña. Sí, manera mi a splika ora mi a kuminsá, e tin problema sikológiko. Tin e dokumentonan di esaki? Nos tin e dokumentonan ku e ta wòrdu tratá. Respaldo den e dokumento ta bisa nos ku e tin problema di paranoia. Paranoia ta un malesa sikológiko ku na sierto momentonan persona ta reakshoná ku violensia. Mi ta bezig pidiendo mas dia pa mi por presentá mi kaso, demostrá ku mi ta inosente. Pero nan ta keda riba mi fuerte ku mi tin ku bandoná e isla. Anto mi ta mi derecho di mi por presentá mi kaso. Den su deklarashon e yu di mi señora a bisa ku mi a masturbá su dilanti te ku mi sperma a kai riba e sofa. Nan a hasi test di DNA, nan a check si tin resto di sperma òf algu, tur kos a sali negativo. I mi no tin prueba di esaki, papelnan di Sí, esaki? den filenan den mi kaso tin eseinan, nan por wak.